Les bruits du noir de Valérie Constantin. Les bruits du noir illustrent l'absence de couleur. La synthèse additive n'a pas d'application en peinture. Elle ne concerne que les sources lumineuses, faisceaux dont la superposition donne une couleur plus claire que ces deux composantes, ou de la lumière blanche si trois primaires coïncident. On conçoit alors aisément que, si on éteint, on est dans le noir. Pourtant, en peinture, c'est le mélange des trois primaires qui donne du noir, et deux primaires s'assemblent dans une couleur plus foncée. Il n'est question ici que de lumière, et non pas de l'ombre dont la couleur est bleue, etc., etc. Tous ces jeux de peintre sont présents à l'esprit quand on se trouve face à ces bruits du noir. Et ce qu'on distingue, soit parce que la lumière est faible, soit parce qu'on nous contraint à entrouvrir les yeux, n'a pas de forme reconnaissable. En tout cas, pas au point de nous inspirer un quelconque jugement esthétique ou moral sur ce noir qui demeure sciemment cosa mentale.